Ih hnoi naaiv ninh mbuo zoux jiex hnyangx norm dorngx naaiv, mbuo siang-dorngx. Daaih bieqc gu'nyuoz mangc gaax. Haih, longx fai guai jiex. Maaih deix mbuo mienh nyei lui-houx. How much you have? 30. Oh, 30, okay. jauv mingh haaix dorngx? Longx nyei. Laengz zingh. Hello. Gorngv deix waac fai? Siang-hnyangx baengh orn oc. Laengz zingh oc. Buatc mbuo longx hnyouv. Laengz zingh camv sutv oc. Laengz zingh oc. Thank you oc. Naaiv zoux hnyouv aqv, nyei muoc. Hnangv mbuo zoux hnyouv aqv. Mbuo hingh mbuo duqv nyaanh nyei. Oc, yie guinh mangc gaax. Nor. Duqv hnyouv. Duqv norm wuom. Oc, lucky duqv norm wuom. Oc, duqv norm wuom longx haic lorqc. Yietc dauh duqv norm wuom. Duqv norm mbuoqc. Lui, mv dauh duqv lui, mv dauh duqv deix lui. MC Norm Faam hnangv nyei jauv daaih yietc zungv daaih bun mbuo healthy hnangv oc. Yie nyei goux se heuc Michael, Michael Chow naaiv. Zien-zien naaiv se Chow oc. Mv baac mienh daaih gorngv mbuo Sam, yie mbuo nyei fingx zuqc zorqv cuotv. Okay, where are you? Yie maa gorngv mienh daaih oix gorngv dauh janx, yie mbuo maaih m'sieqv daaih, mbuo jiex nor mbuo gorngv se duqv dauh dorn nor, o, ninh naaic hiuv gorngv yie heuc yie dorn Michael, Michael Chow, Michael Jack Cat. Hello. Me neither. Hello. Baengh orn siang-hnyangx oc. Oc, bui haic, mv baac haiz deix, haiz zingh oc. Haih, gorngv duqv mienh waac fai? Bui haic, haiz jiex oc. Dauh maaih fim maaih souv, laengz zingh oc. Maaih fim maaih souv za'gengh yie mbuo maaih. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Ok. Nzueic haic niaa, meih muoz-doic. Meih muoz nzueic haic niaa. Meih ganh zoux fai maaiz daaih? Mangc baac hnangv deix ba'miuh ga'naaiv nor oc. Ba'miuh maaih zorc jienv mbuo mienh nyei. Gu'nyuoz wuov deix mbuo ganh congx ga'nyiec deix ba'miuh nyei oc. O, nzueic sutv, laengz zingh oc dorh. Lauh lauh duqv buatc nzunc mbuo nor duqv jienv mienh ga'naaiv. O, laengz zingh camv sutv duqv buatc mienh muoz-doic baengh orn. O, ok, longx nyei, laengz zingh oc dorh, zingh oc. Hi. Hello. Zuqc jienv mienh ga'naaiv nzueic haic niaa mbuo. Hi, laengz zingh duqv buatc oc. Happy New Year. Lauh lauh duqv buatc nzunc mbuo mienh muoz-doic hnangv oc. Naaiv maaih buatc naaiv, buatc mbuo laengz zingh oc, dorh i dauh dorh laengz zingh. Ok nyei, guaih yiem aqv, guaih yiem, laengz zingh oc. Zungv daaih zorqv jienv ninh mbuo nyei qaqv caux ninh ziangh hoc daaih tengx mbuo zoux duqv norm community event. So, mbuo ih hnoi mbuo daaih naaiv naaic zoux yie mbuo hnyouv jorm gorngv liuz yie mbuo yaac a'hneiv gorngv buatc mbuo, mbuo yiem wuov COVID pandemic nyei time naaic mbuo mv duqv buatc doic, mv duqv caux doic nziaauc oc. So buatc mbuo yietc zungv daaih zunv daaih buatc mbuo a'hneiv daaih caux mbuo yietc zungv wuov nziaauc naaic, very special nyei wuov, ninh mbuo gorngv mv maaih ziangh hoc ndaauv oc. Mbuo nyei ziangh hoc only till 3 o'clock ih hnoi hnangv, mv baac tov mbuo caux yie mbuo yiem dongh huaang nzuonx, mv maaih haaix dauh mingh dongh huaang nzuonx caux muoz-doic caux mbuo ganh nyei mienh nziaauc. And then haaix dangh ninh mbuo wuov zoux wuov lunch time wuov, mbuo yiem naaiv zorqv food nyanc. Da'faanh mbuo buatc yie mbuo zoux gong mienh yiem haaix ndau nor, mv dungx gorngv hi oc. Mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei fu'jueiv, so lorz duqv buatc yie mbuo gorngv hi, yie mbuo mv baac oix caux mbuo gorngv waac nyei, yie mbuo mv haih gorngv mienh waac nor, mv baac yie mbuo try, okay? 1 minute oc. 1 minute daaih bun mbuo zoux. Mv baac wuov laengz zingh oc, wuov mbuo nyei yietc zungv wuov board member, gong-mienh, maaih deix daaih wuov tengx mbuo wuov zouv line hnaangx wuov haiz mbenc norm ziangh hoc bun mbuo duqv nangc nyingc naaiv. Laengz zingh oc. Okay, ready? Okay, yie qiex jiez oc. 869. Going once, going twice. Okay. Nqa'haav laai buo norm leiz. 898. 898. I'll say it in Hmong if I knew. My goodness, I am shocked. 898. Da'faanh meih maaih ticket nor, tov zorqv cuotv daaih oc. Zorqv cuotv daaih mangc oc. Meih mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux nor mangc yie oc. Zaaix jieqv buoz, bieqc houv buoz, muangx buatc zeiv, nanv jienv zienx nyei, baeng cuotv daaih mangc, mangc leiz naaic haaix nyungc hnangv naaic hnangv. 898 oc. Yie gorngv wuov nqa'haav laai buo norm leiz hnangv oc. Say all numbers? Okay. Meih mbuo oix yie gorngv nzengc yietc zungv? 258,873. Ndau gorngv oc. Yie gorngv duqv zuqc nyei. Yie da'hnangv nor gorngv nyei, ndau haic. Yie gorngv horpc meih mbuo caux yie nzaeng maah. Yie gengx nyei, yie hingh oc. 873, 873. Mbuo maaih zeiv nyei fai? Meih mbuo mingh jeiv mbuo longc daaih sortv fai? Dauh dorc duqv mingh niaa. Yie gorngv nyei joux waac. Baengh orn siang-hnyangx, tov buang jitv taux mienh muoz. Tov buang jitv taux mienh muoz. Yie, baengh orn siang-hnyangx, mienh muoz doic aac, tov buang jitv taux mienh muoz, bun yietc zungv maaih wangc siangx yiem naaiv norm siang-hnyangx oc. Yie aengx oix baaux i diuh, doqc i diuh nzung, tov mienh muoz lomh nzoih caux jienv muangx oc. Laengz zingh camv. Yaac taux weic dongh gen naaiv jangv nyoc ziux yaac mv kuv oc, yiem oc. Jauv ninh maiv jiex liuz naaic, gueic maaz fuix oc, daaih bieqc sienx loh ninh sienx kuv oc, yiem oc. Buangh ginv wuov sienx ninh kuv nyungc ziouc sienx zaangc yienc loh youz sin yaac oc, sung oc. Buangh ginv wuov zuangx nyanc baengh orn louc oix yaac loh maaih haaix nzaaix oix kuonx bieqc maaih oc, ziouc buangh ginv wuov nor mienh aac, biaux sau naaiv nzaangc oix, kauv duqv oc, in loh wuonh zanc mienh oc, yiem oc. Sou nzangc wuov kauv maaih naaic, biaux gorngv naaiv louc oix, zornc duqv nyanc loh zinh daaih mienh oc, mbaengx oc. Fuqv guei wuov jaax hauh naaic, njien-youh duqv oix, dorngx loh jaax biaux seix oix, duqv baengc oc, orn loh. Fiem duang wuov yaac maaih naaic, kuv wuonc ei oix, baeqc waac wuov koiv loh daaih, i siux naaic oc, zaangc oc. Ziqc zuiz zuangx mienh camv oc. Jangx dongh jauv. Okay, we will welcome Kevin Zipon. Wuov zanc take over to Guangmei, we make Guangmei. Mbuo mingh fatv deix. Laengz zingh. Aav gengh ba'laqc a'hneiv zungv mi'aqv. Haiz hnyouv mun, mv zeiz gorngv zoux nyungc hnyouv mun, hnyouv mun a'hneiv. Lauh haic mv buatc mbuo hnangv nor gapv jienv ndongc naaiv dongh hnyouv aqv. Yie laengz zingh ninh mbuo lunx baan nzepc jienv mbuo nyei gox nyei ziangh mueic mingh. Yie maaih deix corc hiuv, ziangh hnyangx nyei mbuo dorng dauh dorng mueiz nyei wuov nyei mbenc mbuo nyei siou-setv, mbenc mbuo nyei ga'naaiv longc, mbenc mbuo nyei nyuoz zorng nzueic nyei ga'naaiv. Mbuo ih hnoi duqv daaih siang-laangz, duqv daaih longc bun mienh camv mangc, a'hneiv jiex bun mbuo. Yie a'hneiv haic tov jienv mbuo mbaaix norm mbuox mbui mbui nyei bun mbuo ganh nqa'haav mbuo mienh gengh dongh hnyouv haic. Liuz nor yie aengx maaih diqv dien waac yie oix gorngv mbuox taux mbuo ganh gu'nyuoz gox deix mv baan, yiem haaix ndau mbuo yaac oix zuqc maaih gorn-baengx, yiem haaix ndau mbuo yaac oix zuqc lorz doic, maaih norm gorn maaih norm baengx. Liuz taux naaiv เดือน 2 วันที่ 25 naaiv yiem mbuo nyei domh zuangx nyei agency naaiv, ninh mbuo maaih aengx เลือกตั้ง hnangv gorngv naaiv wuov Elder Council benx zuqc da'saeng oc. Liuz ninh mbuo aengx nzemc jienv mbuo nyei wuov gorn zaangc zoux jienv mingh mv duqv bungx guangc, mbuo yiem haaix ndau yaac zuqc maaih norm gorn. Liuz nor เดือน 2 วันที่ 25 naaiv, tov mbuo tengx jienv mbuo gapv jienv doic aengx เลือกตั้ง mbuo nyei dengv bieiv nyei mienh oc. I know some of the young people who come up here, again, the younger generations pick it up and continue on what work we have done for the Mien community. We're so thankful to have Amai Vang, our city council, to be here as well. So we thank you so much for spending the time with the Mien New Year. Baengh orn siang-hnyangx oc. Laengz zingh mbuo lunx wuov deix, laengz zingh mbuo gox wuov deix yietc zungv tengx jienv yie wuov nyei daaih nzemc jienv mbuo nyei ziangh mueic bungx guangc mbuo mienh nyei guei-jei leiz-nyeic. Jauv mv gorngv haaix nyungc baac, haaix nyungc sienx fingx yaac baac, mbuo gapv jienv daaih benx mbuo yietc norm Iu-Mienh. Yaac laengz zingh bun mbuo yietc zungv tengx jienv daaih jiex liuz hnyangx mbuo mingh dauh dauh maaih fing maaih sopv nyei wuov zoux haaix nyungc ziouc mingh ndau yaac haengh wangc mbuo ninh maaih haaix nyungc Tin-Hungh ceix fuqv ceix longx, gorngv mbuo zaangc njiec nyungc nyei mbuo ninh longx fih hnangv. Tov laengz zingh oc. Baengh orn mbuo nyei ziangh hoc. Laengz zingh mbuo naaic. Forv gorx. Ih zanc nduov, Okay, vendors, we love you very much. We want you guys to go get in line, get something in your belly. Yietc zungv nduov vendor yiem wuov nqa'haav dieh wuov, meih mbuo maaih qangx nor, ih zanc se wuov, horpc bun mbuo mingh zorqv deix naaiv hnaangx oc. Next mbuo maaih nduov Jay Se Chao. Jay is an interdisciplinary creator, community advocate, teacher, and culture worker whose work is foundationally shaped by their lived experiences as a fat, brown, indigenous Iu-Mien and Khmer Fenn, and second-generation child of refugees. Their full breadth of work reflects their belief in the power of creativity and culture as direct catalysts for community. Jay was named as an Emerging Artist Fellow 2021 by the California Arts Council and was a recipient of the Hidden Gems Award last year for Lao Iu-Mien Culture Association. Let's give a warm applause to Jay. Hello, everyone. Thank you for having me today. I'm so excited to join you all. I'm here to read a poem today. This is by most recent works, and I will just go ahead and share a little bit of background. And it was created, the original piece of the poem creates a conversation with one another. Gorngv deix waac fai? Is that a video or is that video camera? Video. Video? Gorngv deix waac. Oh, baengh orn siang-hnyangx. Mbuo naaic haaix nor? Baengh orn siang-hnyangx bun taux mienh muoz-doic yietc zungv oc, yiem go yiem fatv. Laengz zingh. So many people in the communities that I come from have continued to live with their loss, dysregulation, turmoil, and fear. Yet despite these things, we still gather and find joy. This poem will also honor people who have sacrificed here. The digital painting is a depiction of one of my family's most favorite memories. Thank you so much. Thank you, Jay. Tell Michael, Jay, I'm gonna be calling your dad for the next 2 months of my life. Thank you. Wow. Yietc zungv mbuo eix hnyouv sieqv tov wuov, tengx jienv caux mingh zorqv naaiv hmuangx mienh oc. Tov zuiz maiv hnangv cuotv. Huaav bung wuov, buatc taux ga'naaiv wuov. Huaav bung buatc taux ga'naaiv, bung buatc taux ndaauv haic aqv. Taux ndaauv haic, mbuo mangc gaax huaav bung buatc taux ga'naaiv. Huaav bung liemh wuov bung daaih. Mv zuqc dangh maeqv louh, yaac zorqv guangc maeqv mi'aqv mv douc. Siang-hnyangx oc. Zingh oc, mv muoz lauh haic guaax. Thank you oc. Thank you. Mbuo mangc gaax, wuov haav bung liemh taux ga'naaiv, mbuo bung liemh taux ga'ndaauv. Wuov haav bung taux ga'naaiv, wuov haav bung taux ndaangc. Mbuo nqa'haav naaiv dangh aqv, zungv maiv la'hnaangx benx loh, mienh. Hello. Happy New Year. Thank you. Hello. Zingh oc, baengh orn siang-hnyangx oc, mienh muoz-doic aac. Zingh oc. Meih liemh huaav bung aac, huaav bung taux ga'naaiv wuov mangc maah. Bung taux ga'naaiv deix. Bung liemh i diuh taux, liemh taux naaiv, liemh taux huaav. Meih liemh naaiv dangh taux wuov la'hnaangx nzengc maiv benx, meih cuotv huaav bung liemh huaav bung. Hello. Lauh haic buatc niaa. Mbuo mangc maiv ziex naaiv, zuqc mangc fatv deix gorx. Gaengh guangc dangh wuov nzunc. Gorngv deix waac dorh. Baengh orn siang-hnyangx. Loz-hnyangx jiex siang-hnyangx taux bun mienh dauh maaih fingx. Okay, mbuo aengx zorqv number. 917, 917. Mbuo liemh bung ndaauv daaih lorqc, ndaauv daaih lorqc, liemh bung ga'naaiv. Wuov bung liemh nyei wuov, bung ga'naaiv deix wuov. 917. Gorngv nduov yietc biei, nduov yietc biei, aav lamh maiv zuqc oc. Dongh aqv, nduov yietc biei. Naaiv nduov siang-hnyangx hnoi. Liuz nor yie gorngv joux waac gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo yietc zuangx mienh gox, benx gux benx maa nyei mienh, longx hnyouv haic meih mbuo duqv hnamv taux meih mbuo nyei gu'nguaaz-fun, mbuo nyei gu'nguaaz-faqv, ih hnoi mbuo zorng jienv mbuo Iu-Mienh nyei lui-houx daaih, se weic bun cing taux fun-faqv zieqv duqv meih mbuo benx ninh mbuo nyei ong, ninh mbuo nyei gux, ninh mbuo nyei die, ninh mbuo maa naaiv za'gengh meih mbuo ih hnoi zoux nyei baeqc duqv naaic ndortv, mbuo zoux nyei naaic za'gengh maaih jaax-zinh camv haic bun taux mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh meih mbuo, tov bun nyei bun ziangh hnyangx meih mbuo maaih baengh orn, maaih heng maaih waac. Hnangv laanh maaih zei maaih naanc nyei yaac duqv zei duqv naanc aqv. Hnangv laanh dongh wuov ndongc hopv nyei naanh yaac maaih heng waac zoih bun meih mbuo, dongh yiem nyei mienh, meih mbuo maaih cai-doix yaac maaih mienh mienz, maaih mienh korv-lienh meih mbuo oc. Norm biangh maaih m'sieqv korv-lienh, m'sieqv maaih biangh korv-lienh. Bun meih mbuo haih maaih doic yiem mbuo ga'hlen, bun meih mbuo haih bueix jienv njormh nyanc haaix nyungc, mbuo mingh haaix ndau yaac mv longc nyanc, mbuo yaac mv longc, maaih mbuo doic, maaih doic yiem mbuo. Tov meih mbuo baengh orn nyei nyanc, dauh nyei hietv jienv faaux daaih, mbuo laengz zingh. Okay, next, I would like nyei gorx, ninh jangx mbuo, norm mienh nor haih gorngv, mv baac ninh janx nyei waac heuc Tai Chi, Tai Chi naaic, norm mborqv mueiz nyei, how do you say that? Borngz sin nyeic. Okay, laengz zingh. Borngz sin nyeic nyei jauv, ninh nor ninh oix njaaux liuz bun mbuo nor, ninh hoqc duqv 7 hnyangx aqv, liuz ninh yaac njaaux duqv 3 hnyangx aqv, so ninh hiuv duqv camv nyei. Mv baac tov meih mbuo yietc zungv, ih zanc ninh faaux naaiv, meih mbuo maiv dungx longc flash, flash naaic ninh diev duqv nyei, haih ziouv nyei. So during this performance, our performer is sensitive to flash. So if you guys could turn off your flash while taking photos or even during the video, I'd appreciate that 'cause he So I appreciate all flashes off during just this segment. After that, you guys can turn it back on, okay? All right. Ooh, Sei Chow. Are you ready? So this is Wu Sei Chow. He is gonna do a Tai Chi demonstration. I know earlier I spoke in Mien, and he didn't come out during the whole segment. So he has been learning Tai Chi for the last 7 years and has been instructing for the last 4 years. And so today he is going to do a demonstration for us of one of the Tai Chi forms. And he will share more about that in a little bit. And also, we have partnered up with AOR, which is Asian Resources. Reggie or Jenny, if you guys are back there, raise your, Jenny, Jenny, Jenny. So raise your hand, they're back there. We have partnered up with them to teach Tai Chi, so we will be instructing those classes starting this Monday at Asian Resources, from 10 to 12. So if you guys want more information, do you guys have more information? Yes, okay, we have more information. We also have more information on that at our booth over here as well. All right, so we'll go ahead and take it away. Camv gorngv, mbuo dauh duqv lengh aqv, mv buatc ninh camv haaix ndorm. Laengz zingh meih nyei muoz nzueic gorngv. Ok, laengz zingh. Maiv haih lunh nyei, lunh norm bun yie oc. Lunh ziangx ziangx, lunh norm bun yie. 16-year-old Nailani May Sevi Yoro is Filipino and Korean. She is an upcoming R&B artist coming out under her dad's record label, WWK Boogaloo Records. Please welcome her. Trying to figure out my curtains. gorngv mienh. Happy New Year. Happy New Year. Oh, Happy New Year. Thank you. Happy New Year. Ih hnoi naaiv mienh nyanc liuz hnaangx, buatc mienh saau nzengc mi'aqv. Yie duqv hnaangx nyanc liuz mbuo nzuonx nzengc mi'aqv. Saau nzengc. Jangx duqv duqv buangv nzengc, ih zanc nyanc liuz hnaangx buatc mingh nzengc mi'aqv. Video. Ih buatc mienh duqv hnaangx nyanc liuz mi'aqv, saau nzengc mi'aqv, buatc nzengc mi'aqv. Nyanc liuz hnaangx mingh nzengc mi'aqv. Duqv hnaangx nyanc liuz nzueic nzengc mi'aqv. Daaih siec nzueic, daaih gauh naaiv mangc buatc mienh.